Pamiarsa, tarip tenaga listrik untuk triwulan pertama Januari ngantos Maret warsa 2024 majeng 13 golongan pelanggan non subsidi tetap nenten mauah. Direktur Jenderal Ketenagalistrikan Kementerian ESDM, Djisman P. Hutajulu, maosang kebijakan inucap wantah pinaka pangupaya pemerintah nglintangin sektor ketenagalistrikan ring sajeroning ngraksa daya saing para angga usaha, ngemit daya beli krama miwah tingkat inflasi. Kaketus saking Kantor Berita Antara, tarip listrik Januari kantos Maret warsa 2024 kaputusang nenten mauah ring sajeroning nyaga daya beli kramane miwah tingkat inflasi ring pangrauh warsa anyar. Anutin uger-uger sane mamargi sane munggah ring Peraturan Menteri ESDM Nomor 28 Tahun 2016, junto Peraturan Menteri ESDM Nomor 8 Tahun 2023, penyesuaian tarip tenaga listrik majeng pelanggan non subsidi kamargiang nyabran tigang bulan, anutin saking realisasi parameter ekonomi makro, inggih punika kurs Indonesian Crude Price, ICP, inflasi, miwah harga batu bara acuan HBA. Anutin kawentenan inucap parameter ekonomi makro ring triwulan pertama warsa 2024, inggih punika realisasi ring Agustus, September, miwah Oktober warsa 2023. Djisman taler nguningayang tarip tenaga listrik antuk selae golongan pelanggan bersubsidi taler nenten wenten sane mauah tur kantun kaicen subsidi listrik. Rumasuk pelanggan sosial, rumah tangga miskin, industri kecil, saha pelanggan usaha mikro, kecil, dan menengah utawi UMKM. Pemerintah taler ngaptiang PT PLN Persero rajeg ngutsahayang efisiensi operasional saha nincapang adolan listrik ring sajeroning ngraksa mutu pelayanan sane kaicen majeng kramane. KMB Bali Post nguningayang.